Mi nombre es Liliana y estoy felizmente pensionada. Yo vine a la clínica por recomendación de una amiga. Mi primera impresión de la clínica fue la calidez humana y entender que detrás de la bata blanca hay un ser humano que te quiere oír y te quiere ayudar. Nuestros pacientes en la clínica encuentran calidez, un inmenso amor por lo que hacemos y queremos ofrecerles todo el bienestar y toda la ciencia que esté a nuestra disposición para que su salud sea la mejor. De nuestro proceso en la UFI es que el paciente ingresa por odontología. Solicitamos que tenga un juego radiográfico que nos orienta en el diagnóstico. Hacemos un laboratorio fotográfico de postura y verificamos que lo que vamos a hacer vaya en beneficio de su postura y de su relación de los ejes del cuerpo. Una vez que verificamos que el paciente puede ser atendido por nosotros en la UFI, colocamos un dispositivo en su boca, es como una placa relajante para utilizarla bien sea en el día o en la noche dependiendo de sus necesidades, y luego es remitido a fisioterapia para hacer un tratamiento sedativo, para hacer un tratamiento relajante en su musculatura. Todo esto complementado con otras técnicas que le contribuyen en el reencuentro con su bienestar. En la vida de los pacientes efectivamente encontramos cambios y lo más importante es que es el mismo paciente quien toma conciencia de su propia vida. Es posible que después de hacer un tratamiento terapéutico completo el paciente sea capaz de tomar aquella decisión de cambiar su dieta, involucrar una rutina de ejercicio, yoga, leer sentado en una posición diferente, incluso renunciar al trabajo o incluso renunciar a alguna relación interpersonal que lo afecta, porque las emociones se reflejan en el sistema masticatorio y el sistema masticatorio se refleja en todo el cuerpo. Estaba consultando por un problema de migraña muy fuerte, un problema muy largo de prácticamente toda la vida. Tengo que decir que yo vine aquí llorando varias veces. El 90% de la migraña se acabó y eso, te digo sinceramente, es un cambio de vida. Yo soy otra persona. Yo le recomendaría esta clínica a otras personas por la calidad humana que hay aquí.